Mau denger ngoroknya Princess? Nih dengerin ya. Tuh, tuh dengerin tuh ngoroknya kuat. Princess boboknya ngorok. Anak cayangan nih, Princess cayangan nih. Nggak pun nakal cayangan papa nih ya. Baik-baik nak ya, cepet pecah biar bisa bantu mama sama papa ya. Terus kalau bobok jangan ngorok lagi kayak gini ya. Tuh, denger kan? Boboknya ngorok. Tuh, mau denger lebih jelas lagi. Kuatnya ngoroknya. Dadah. Dadah Naya.